Tinini pandani ojama. Pakore ke belai tau. Mani tongo, chini CM sir no. Mani loge. Pushpa Manjari Jamatia no rokha. Je development wng thanai omo haiya. Je o khwtwng bakjagwi ri tagwi ni jeni sinimung no toi phai ha mane chini Tiprasa ni mwkhang chwngwi hai se. Twlwk twlwk chwng chini rignai risa rok kwmai thangbai kha takni modern ni jugo. Jotono mane kaijak phuru sa si baksa bwrwi rok hinkhe sari kangwi kaijak mani rok no si dokjak kok si phuru hin chwng khwnao. Hinkhe chini sinimung le aphuru si nangkuk. Hani bangwi chwng bono promote khaini bagwi no chwng kisisa chicken te token ni bisingtwi phano chwng hajakmung rowani bangwi no omo step malai. Teibo chwng chini oro kaisa auditorium wngnai Atharobla o chini ADC ni bai no chwng tabuk khainani bagwi chatiyok tongo. Tripura ni omo hai khe auditorium wngya kho. Tei chwng o samani je jaga nwng Udaipur o omo hai auditorium nukya kho, Udaipur o nuknai nwng building construction khe nuknai. Paka mane cement concrete ni nok hwnwi sajago. Bo haino se nuknai. Kintu tabok chwng tangni naimani hinkhe pura steel ni structure bai. Tripura o omo hai khe kwrwi kho. Phatar hani no chwng design khairwi tongo, bo hai bai se tangnai. Ar 6 mas ni bising complete wng thang painai. Aswk auditorium kotorma 10 koti ni above, 10 koti 30 lakh ni rang bai tak chwng tangnai. August, September ni bisingo no omo nok complete wng painai. Hinkhe omo bo haino je jaga Udaipur, Agartala obo sas kwrwi kho. Maharaj wngwi no omo possible wngo. Baire ni je mane designer, baire ni je samung khainai, borok ni oro borok bwswk daiti samung pairwkma, nirok especially China rok hinkhe to borok ni lama rok daiti paiwi, borok ni nok rok daiti paiwi. Chini oro hinkhe kaisa kaisa bridge 3 bosor rok nang thango. Oro ni tamo sinai ta Bagan Bari ni bridge tangmani si koi bosor kakha, 3 bosor laikha. China rok hinkhe 6 mas rok hinkhe nwng omo hai teibo kolok bridge paiwi thang. Chini manthai sokthai chwng mawani bagwi teibo lukurokno chwng salaini nangnai. Chini ADC je samung khai tongmani, step nai tongmani, o message rokno chwng salaini nangnai. Chini bubagrani kok je Tiprasano thansa khaini wngmani no chwng ma salainai. Tani hinkhe bubagra bar bar sao je boni thani hinkhe party kotoya. Tini Tipra Motha tongthwng, kwrwi wngthwng, chini Tiprasa jati kaham wngthwng. Chini Tiprasa Accord ni bisingtwi bwskango 125th Amendment ni bisingtwi chwng bahai khe mane chini dophano kuchuk karaui ma bono mani bagwi chwng jotono oro jaga na CPM, na Congress, na BJP, na Tipra Motha jotono uansuk laiwi bwskango chini manthaino adai khainani bagwi chwng ma sak thalainai. Hingkhe aswk nwng swng joto. Hingkhe omo to Maharaj tongwi no possible wngo. O jinis rok chwng uansuk thai je o sport ni bisingtwi chini borok kwbangma mane career swnawi mano. Bharat borso cricket thwngnai wngthwng, football thwngnai wngthwng, nini individual event athletics khainai rok, kabaddi thwngnai rok, mane bwswk borok celebrity wngwi thang. Rang puisa ni kuno obab kwrwi wng thango khela thwngnai rok, khoroksa khoroksa khela thwngnai rok. Hingkhe chini kila o football thwngnai aswk kwrwng kwrwng tongo. Nirok jotono siwi. Football mane kila hi sinijago hai si. Ne oro jaga si chwng borokno scope romaya, chini chwrairokno chwng sujuk romaya. Ar sujuk rojaya wngwi phaimani aswk kwrwngma. Hingkhe ta chwng sport school wngkha hingkhe football tongnai, kabaddi tongnai, nini athletics tongnai, nini kwbangma event tongnai oro jagao. Hingkhe je janja rwngnai rok aro jaga wngwi thangmani. Hingkhe omo hai khe chik nwng oro jaga 50 jona jodi student football thwngnani swrwngkha, 50 jonani bising khoroksa dole national level o sogwi le. Bo si bwswk sunam wngnai hai si. Kilani sport school ni wngwi khoroksa thangha, mane bobo sonai ble aro jaga sokha khe national level o sokha mane bobo tisanai buino sujuk rwnai. Hingke chwng khoroksano si bahai khe 50 jonani bising wngmani ma thangnai. Hingke aro jaga nwng jeswk kwrwng wng tongdi hai se. Nono government no je samung tanai rokni bwkha bo kaham wngni nangnai hai se. Sorkar nono chubawani bagwi ichha tongni nangnai. Je sport department ni kwbangma fund tong phasi, omo hai khe tisani si naijakya. Borokni uansukmung si kwrwi, hingke nwng je swrwng tong siri maya. Hingke omo hai khe no chini kami amchaio kwbangma school ni somosya tongo, sikha bebostha belai haya, nini health ni bebostha belai haya. Chwng omo tirokno yok laiwani bagwi chini thansa no chwng teibo strong ma khainai. Chwng sudu tabok MDC fund bai rang rwlak, mane khwtwng baglai laha, nalai laha, omo hai ya. Omo hwnkhe chikon tei hajakmani kaisa mari si. Chwng oro jaga nirok bai malainani kaisa omo si token si. Omo bai je development wng thanai omo hai ya. Je o khwtwng bakjagwi ri tagwi ni jeni sinimungno toi phai ha mane chini Tiprasani mwkhang chwngwi hai si. Twlwk twlwk chwng chini rignai risa rok kwmai thangbai kha takni modern ni jugo. Jotono mane kaijak phuru sa si baksa bwrwi rok hinkhe sari kangwi kaijakmani rokno si dokjak kok si phuru hin chwng khwnao. Hinkhe chini sinimung le aphuru si nangkuk. Hani bangwi chwng bono promote khaini bagwi no chwng kisisa chicken te token ni bisingtwi phano chwng netrite chwng oro tabok sok phaimani o position o sok phai. Nwng Home Minister bai 1 ghonta nini somosya no kok sawani sujuk ma hamane nwng onek kichu nini bwkhani kok, nini somosya ni kok, nini amchaini hamya wngwi tongmani kok, chwng bono sawani sujuk ma ha mane bo bo khwnawani ichuk je Tiprasani somosya no mane khwnai nagra kha hinkhe si bo twma khaimanai twma khaimaya naina. Hinkhe agi aswk 40 bosor kai thangmani o khwsi khwnajaya ba chwng borok tei manjaknai da tongsi. Hani bang chwng uansuk thai Bubagrani netrite tabok chwng aswk jora agogwi tongo. Chwng nai nai di, thangnai ADC mamani bahai 1967 ni simi chini okra rok oro je bura buri tongnai rok borok jotono sio. 67 ni simi choba khaite khaite si 84 salo ADC mao. Tar mane 17 bosor pore. Hingke chwng tabok thansa khe movement khai kha hingke tei bisi twi kheno chini land rights wngthwng, nini economic development ni wngthwng, nini education ni problem wngwi tongmani, sak hamni problem wngwi tongmani, chwng tani maya khanai ba? Chini somosya no chwng tani somosya somadhan khaini bagwi pressure rok maya khanai ba? Hingke hani bagwi chwng TTADC haphang chini Bubagra netrite chwng tabok yapri sewi tongmani nirokni chubachu bai nirokni thansani bisingtwi khorang tisamani bai chwng tabok agogwi tongo. Chini kila amchaino ang kisa muito khaiwano. Tei chwng oro jagao sport school tabok chini Samphari society song chwngno jaga rokha oro jagao sport school khainani bagwi. Chwng tabok sport school ma kha ADC ni kaitha. Central government ni thani chwng state ni madhyome proposal rokha. Tinta ma kha aro bising thung chini Tiprasa amchaio. Chwng uansuk nai di, agi Udaipur o se wngrao, Dharmanagar hai wngrao, nini Kailasahar hai wngrao, Amarpur hai wngrao, je jaga borokni area o borokni wngbai paisi chini oro phaio. Tabuk chwng Maharaj ni netrite chwng borokni sai swkang ma kha. Udaipur o sports school kwrwi kho, chini kila o sok phai ha. Jompui jila o sok phai ha. Nini Baijalbari o sok phai ha. Khowai town no singya kho. Udaipur town no singya kho, Dharmanagar town no singya kho. Sudu Badarghat o simi si sports school tong. Hingke chwng tabuk chini Maharaja ni uansukmung je